Amanat. Dia. Oke lah, ayo. Oh, iyolah. Nah, bisa tuh, hitung. Oke. Pas, eh? Pas, deal, eh? Mano stangnyo motor ini ngomong, eh? Ngapo? Katik, Bang. Baru beli motor. Samo siapo kau melihat? Samo Robi. Robi yang galak mudik ke kau dulu? Tobat dio, Bang. Hai, motor cak ni apo? Iyo, lemak kau beli di SCM Musi Raya. Di sano motor secondnyo bagus, berkualitas, mesin bagus. Sudahlah, Bang, jadilah, yang penting murah, Bang. Yakin, kawan? Yakin, tenang bae kami. Biaso, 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 main ni memang motor kito ni. Bau apo?